أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ami Seb, komisioner an sarz, prezidan de la sesion, distinge invite, ser frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lavenir de Jamaat Ahmadiyya ek nou responsabilite. Kouma Amir Seb ti inform bann manm Jamaat lasemenn dernier dan khutba, lanwit di zedi 24 novam, anviron 2 semenn de sela, 10 er aswar, anviron 15 dimoun kagoule, arme avek bann kouto ek sab, finn rant dan lakaz d'enn nou bann fami Ahmadi a Souillac. Ti ena zis nou ser Ahmadi ki ti dan lakaz sa ler la avek de zanfan. Nou frer Ahmadi ti al travay, li pa ti lakaz. Bannla finn fors laport, finn bouskil sa madam la enn tigit. Biensir, bann zanfan inn koumans plore, inn terorize avek sa. Ki zot finn dir nou ser Ahmadi? Dir ou misie aret fer dava isi. Dir ou misie aret invit lezot ver Jamaat Ahmadiyya. Anefe, depi plizier mwa, la Jamaat ti pe fer bann aktivite tablig regilierman dan sa rezion la. Bannla finn vir lakaz anba lao, zot finn ale apre 15, 20 minit. Nou ser finn al kasiet kot vwazin, li finn resi pran kontak avek la Jamaat. Deki nou finn konn sa, ti anviron 11 er mwin 15 aswar, Amir Seb finn donn instriksion ki nou bizin fer ansort ki nou kapav asir sekirite de sa fami la, amenn zot enn plas kot zot secure. Toutswit nou finn al laba, nou finn resi pran bannla pou amenn zot kot zot pros. Anrout, biensir, sa ser la ti ankor sou le sok, bann zanfan osi ti ankor pe gagn per. Noumem dayer, nou ti pe trakase pou sekirite de sa fami la, nou ti pe poz bann kestion lor insidan ki finn arive. Ki sa ser la dir nou? Murabbi Saheb, fode pa ki nou kit sa plas la, nou ale. Fode pa ki nou aret fer tablig laba. Sinon, bannla pou panse ki nou finn per. Sa se reaksion d'enn ladjina ki finn et menase par 15 misie kagoule arme, alor ki li ti tousel lakaz aswar. Kouma mo finn tann sa, sa inn fer mwa mazinn reaksion d'enn lot ladjina an me 2010 a Lahore, apre ki li ti perdi so misie dan enn atak teroris lor nou masjid. Apre enn semenn, kan lot Jouma finn vini, li finn pare so ti garson de 10 an, li finn dir li ki mo anvi to al dibout, to fer namaz dan mem plas kot to papa ti shahid. Fode pa ki bannla panse ki zot inn resi met krint, freyer dan nou leker. Fode pa bannla panse ki zot finn resi elwagn nou avek la Jamaat. Ki zafer ki donn bann Ahmadi? Pa zis dan Moris, me dan lemond an antie. Kouraz ek determinasion pou donn priyorite Jamaat Ahmadiyya, pou donn priyorite propagasion de mesaz de Hazrat Masih Maud alayhis salam e propagasion de vre Islam ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn amene. Ki zafer ki donn zot lafors pou donn priyorite sa lor zot prop sekirite, lor sekirite zot lafami, lor zot prop konfor ek trankilite? Se zot konviksion ek sertitid ki Allah Taala finn etablir la Jamaat Ahmadiyya avek enn lobzektif, enn bi bien presi. Ki Allah Taala finn met nou bann Ahmadi lor sa later la avek enn travay bien spesial. Allah Taala finn swazir nou bann gran dimoun finn swazir nou ek nou bann zanfan pou enn travay bien spesial. Ki sa travay la sa? Allah Taala dir dan Koran, "هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق." Se Allah mem ki finn anvway so profet sallallahu alayhi wa sallam avek lagidans ek larelizion laverite. "ليظهره على الدين كله", afin ki li fer sa larelizion la prevalwar lor tou lezot larelizion, "ولو كره المشركون", ek mem si bann ki asosiater, bann ki fer shirk, zot pa kontan sa. Profesi ki finn mansione dan sa verse la, so lakonplisman finn koumanse avek lavennman de nou bienneme profet sallallahu alayhi wa sallam, ek bann ki ekrir tafsir, bann mufassirin, zot dir ki sa profesi la, lakonplisman de sa profesi la pou konplete dan le dernie tan avek lavennman di Mesi promi, alayhi salam. Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam, limem li dir dan so liv Lektir Loudiana, zordi se zis Lislam ki enn larelizion ki konplet ek parfe. Mintnan ler finn vini kot ankor enn fwa laglwar de Lislam pou vinn aparan. Se samem lobzektif de mo veni. Mo dir sa avek enn konviksion absoli, san okenn dout ki Allah Taala anvi ki bann lezot larelizion disparet ek li donn sipremasi ek lafors a Lislam. Aster la, pena okenn lame, pena okenn lafors ki kapav opoz Allah dan so plan. Li فعال لما يريد, selwi ki fer seki li anvi. Donk, se Allah so dekre sa, pou etabli siperiorite de Lislam ek de so profet sallallahu alayhi wa sallam dan le dernie tan, atraver lavennman de Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam e atraver jamaat de Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam. Le Mesi promi dir konsernan so jamaat, Allah finn inform mwa a plizier repriz ki li pou donn mwa enn gran respe, enn gran eminans, e li pou met lamour pou mwa dan leker de bann dimoun, e li pou fer mo jamaat repann atraver lemond, ek li pou donn mo jamaat sipremasi lor tou lezot jamaat. Sak pep pou bwar depi sa lafontenn la, ek sa jamaat la pou grandi, ek li pou repann ziska ki li anglob lemond an antie. Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam kontigne dir, "سو اے سننے والو، ان باتوں کو یاد رکھو." او bann ki pe ekoute, rapel sa bann parol la. "اور ان پیش خبریوں کو اپنے صندوقوں میں محفوظ رکھ لو." Ek prezerv sa bann profesi la dan zot bann bwat, dan zot bann kof, کہ یہ خدا کا کلام ہے جو ایک دن پورا ہوگا. Se Allah so bann parol sa ki enn zour li pou realize. Donk, sakenn parmi nou bizin realize, sakenn parmi nou isi bizin realize ki lobzektif de sa jamaat la. Ki bann promes d'Allah konsernan sa jamaat la? Ki lasans inwi nou ena pou form parti enn jamaat ki ena enn lobzektif osi extraordiner? De santenn de milie de bann dimoun avan nou finn vini, finn plore, finn sipliye Allah, ki Allah Taala donn zot lasans form parti enn jamaat ki ti ena pou amenn laviktwar final de Lislam. Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam limem li dir, "O bann dimoun, zot pe viv enn lepok ki finn profetize par tou bann profet avan. E zot finn trouv sa dimoun ki boukou bann profet ti anvi trouve, setadir le Mesi promi. Donk, ranforsi zot iman, dres zot sime, pirifie zot leker e gagn leplezir d'Allah." Allah finn donn nou oportinite pou aksepte enn tel dimoun ki bann profet avan ti pe atann ek pou form parti sa jamaat la. Lakestion ki sakenn parmi nou ki prezan dan sa hall la zordi bizin poz limem, ziska ki pwin nou ena konviksion dan lakonplisman de sa bann promes la? Si vremem nou ena sa sertitid la, sa nou bizin trouv li dan nou bann aksion. Le Mesi Promi alayhi salam dir ki zis lafwa, zis iman san pratik, li dan vid, li pena okenn valer. Donk, si nou ena iman, sa bizin reflekte dan nou bann aksion. Otan mem ki nou konviksion for ki sa bann promes la pou realize, otan mem nou pou fer zefor pou lakonplisman de sa bann promes la. Otan mem ki nou pou montre neglizans pares ou indiferans anver bann lobzektif de sa jamaat la, sa pou montre ki nou pa ankor ariv a nivo de konviksion e de sertitid ki bizin. Nou pran lexanp pou explik sa. Ena de dimoun bizin fouy later pou rod delo. Premie la, li ena lasertitid ki zot pe rod delo dan plas ki bizin. Deziem la, li panse ki wi, kapav gagn delo, selman li pa sir. Kan koumans fouye, kan koumans trouv bann premie ros, kisannla pou montre plis determinasion? Kisannla pou kontign fouye malgre bann difikilte? Sertennman, se sa premie dimoun ki ena lasertitid ki zot pe rod dan bon plas. Donk, tre ser frer e ser, si nou ena sertitid dan lakonplisman de bann promes d'Allah konsernan sa jamaat la, nou bizin trouv sa dan nou bann aksion. Nou bizin osi konpran ki zefor ek sakrifis de bann dimoun, kan an aparans viktwar la paret bien difisil, viktwar la paret bien lwin, rekonpans pou sa bann kalite krwayan la, li pa parey avek bann ki kan zot vini apre ek zot fer sakrifis, kan nou fini koumans trouv bann sign de laviktwar. Parey kouma sa nou de frer ki ti ena pou rod dilo la. Sa deziem la, li ti ena so lafwa ti bien feb, li finn fouye enn tigit, ler li finn arete, li finn fatige. Premie la finn kontign persevere, malgre ros. Li kontign fouye, li'nn ale mem. Ziska li'nn koumans trouv bann premie sign delo. Li'nn koumans trouv later imid. Sa deziem bay la vini avek so pios, li dir, "Mo isi, mo anvi rekoumans fouye aster." Eski zot panse ki toulede merit mem rekonpans? Allah Taala dir nou dan Koran, "وما لكم لا تنفقون في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض." Ki ariv zot? Zot pa depanse dan Allah Taala so sime, alor ki pou Allah mem leritaz bann lesiel ek later. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. Dan zot bann ki finn depanse e ki finn konbat avan laviktwar, zot pa parey avek bann la. Okontrer, zot siperyer an ran konpare a bann ki finn depanse e ki finn konbat apre. Isi, Allah Taala pe dir ki bann ki finn fer sakrifis, zot dibien, zot letan, zot loner ek zot prop personn, bann ki finn lite dan sime Allah, bann ki finn fer jihad o debi dan Lislam, kan Larabi ti ankor pe opoz bann mizilman, kan lakonplisman de bann promes divinn ti ankor paret bien lwin, bien difisil, sa bann la zot ran, li siperyer a bann ki finn fer zefor e ki finn fer sakrifis apre laviktwar. Kifer zot ran siperyer? Parski zot, zot sa bann muttaqi ki yu'minuna bil ghaib. Sa bann muttaqi ki ti ena lafwa dan linvizib, ti ena konviksion dan lakonplisman de bann profesi d'Allah, san ki ti ena bann sign aparan de sikse e de progre. Sakrifis de sa bann premie dimoun la, se samem ki zet fondasion pou akonplisman de bann promes divinn. Bann ki vini apre, zot realize ki kantite sakrifis de nou bann gran dimoun ti indispansab pou viktwar ki zot, zot pe trouve zordi. Dan de so diskour ki li ti fer an 1932 e 47, Hazrat Musleh Maud, radiyallahu ta'ala anhu, finn konpar sakrifis de sa bann premie dimoun la avek formasion de bann Coral Islands, bann lil ki'nn forme avek koray. Kouma sa arive? Bann polips, bann kreatir vivan, kan zot mor, zot vinn koray. Enn group de bann polips, zot koule o fon de losean, ek zot mor laba mem, zot fer enn premie lez, enn premie kous de koray. Answit, enn deziem group vini, zot koule zot si, sa form enn deziem kous. Ek sa, li kontigne pandan de siek e de siek, ziska ki enn zour, sa li ariv lao nivo lamer, ek sa form enn lil kot bann dimoun ek bann zanimo kapav reste. Hazrat Musleh Maud dir, si bann koray ti posed lintelizans, kapav parmi bann ki ti la o debi, ena ti pou dir ki nou bann dimoun bien bet, zot pe gaspiy zot lavi, zot pe zet zot lekor dan lamer. Selman, parmi sa bann la, zot bann zanfan ek zot bann tizanfan, bann la pou dir ki non, sakrifis de nou bann gran dimoun pa ti al dan vid. Zordi, se lakoz zot sakrifis ki enn nouvo pei finn forme, enn nouvo lemond finn forme. Mo bann tre ser frer e ser, se aster la ki bizin fer sakrifis. Se aster la ki nou bizin fer sakrifis. Se aster la ki nou bizin sakrifie nou letan, nou dibien, dedie nou bann zanfan pou progre de la Jamaat. Hazrat Musleh Maud dir apre, kan Jamaat gagn progre, kan Allah Taala donn tou kalite mwayin materyel, be lerla tou kalite dimoun pou vinn fer sakrifis. Tou kalite dimoun pou vinn delavan, sirtou bann ipokrit, bann ki ena a ker zot prop lintere, zot lintere personel. Ler de vre sakrifis se aster la, kan nou pa pe trouv bann sign aparan, kan viktwar pa'nn fini vinn divan laport. Ki pou arive si nou pa vinn delavan? Ki pou arive si nou pa gagn traka pou progre de la Jamaat? Si nou pa montre enn dezir pou akonpli mision de Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam? Si nou kontign panse ki enn kontribision mansiel de 6 1/4 poursan nou saler, oubien 10 poursan nou saler, li sifi pou amenn enn revolision moral ek spiritiel dan Moris? Ki pou arive si nou montre lindiferans ek nou pa asim nou bann responsabilite? Promes ki Allah Taala finn fer a Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam pou akonpli. Sertennman li pou akonpli. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah finn fini dekrete mwa ek mo bann mesaze pou gagn laviktwar. Selman nou, nou pou priv noumem ek nou bann zenerasion fitir lasans pou partisip dan lakonplisman de sa bann promes la. Allah Taala met an gard bann krwayan dan Koran. Ya ayyuhalladhina amanu, ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi iththaqaltum ila al-ard. O bann krwayan, ki ariv zot kan dir zot sorti, al fer sakrifis, al lite dan sime Allah, zot tom ver later avek lourder? Araditum bil hayati dunya min al akhirah? Eski zot kontan lavi de sa later la konpare avek lodela? Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Rapel bien, rapel bien ki dibien de sa lemond la, li bien tigit konpare avek lodela. Allah Taala kontigne dir, "Illa tanfiru yu'adhibukum adhaban alima." Si zot pa sorti, zot pa sorti dan sime Allah, li pou infliz zot enn pinision ki donn boukou douler. "Wa yastabdil qawman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a." Ek li pou amenn enn lot pep ki pou ranplas zot. Ek zot pa pou kapav koz li okenn ditor. Wallahu ala kulli shay'in qadir, ek Allah ena pouvwar pou fer tou seki li anvi. Listwar finn montre nou, tre ser frer e ser, ki kan bann krwayan zot pa asim zot responsabilite, enn, zot retard lakonplisman de bann promes divinn. Eski ena kikenn ki parmi nou isi? Eski ena kik fami parmi nou isi anvi vinn lakoz de retar de bann profesi ki Allah Taala finn fer a Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam? Listwar finn montre nou osi ki kan bann krwayan montre neglizans, montre pares ek indiferans, zot priv zotmem de benediksion de sa bann viktwar la. Hazrat Musleh Maud, dan enn so speech ki li ti fer an 1948, li dir ki Allah Taala finn rakont nou zistwar de Hazrat Mousa alayhi salam, le pep de Hazrat Mousa alayhi salam. Allah Taala ti promet Hazrat Mousa alayhi salam ki li ek so pep zot pou rant dan later promiz, dan Kanaan. Kan ler finn vini pou fer sakrifis, kan ler finn vini pou lakonplisman de sa bann promes la, Hazrat Mousa alayhi salam finn dir a so pep, "Ya qawmi, udkhulul arda al-muqaddasata allati kataballahu lakum." Ki, o mo bann dimoun, vinn delavan, anou al konkerir sa later ki Allah finn destine, finn dekrete pou zot. Bannla finn reponn ki nou bien feb, bannla bien for, nou pa pou kapav ale. "Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, inna hahuna qa'idun." Ale twa ek to Rab, al lager, nou, nou pou asize isi mem. Allah Taala finn bien ankoler avek sa. Allah Taala finn dir dan sa ka la, Mo pou fer sa later la vinn haram pou zot. يتيهون في الأرض 40 سنة. Zot pou ere dan dezer pandan 40 an. E zot finn ere dan dezer pandan 40 an. Hazrat Mousa alayhi salam limem, li trouv lamor pandan sa peryod la. Li trouv lamor a la port de Kanaan. Answit, kan sa zenerasion ki pa ti anvi fer sakrifis la finn ale, apre 40 an, Allah Taala finn amenn enn lot zenerasion ki zot, zot finn fer sakrifis ek zot finn rant dan later promiz pandan khilafat de Yusha bin Nun, ki ti premie kalif apre Hazrat Mousa. Bann ki pa ti rant dan later promiz alepok de Hazrat Mousa alayhi salam, ki pa ti fer sakrifis, zot osi zot ti form parti jamaat de Hazrat Mousa alayhi salam. Selman zot pa ti form parti viktwar ki Allah Taala ti dekrete pou sa jamaat la. Hazrat Musleh Maud dir, se zis sa bann pep la ki gagn le sikse, ki kan zot pe al travay biro gramatin, dan zot latet zot pe res mazine, zot pe res reflesi. Kouma nou pou fer nou larelizion gagn le desi? Kan zot pe retourne depi biro, zot pe res reflesi. Kouma nou pou fer nou larelizion gagn le desi? Kan zot pe fer zot biznes, zot pe reflesi. Kouma nou pou fer nou larelizion gagn le desi? Kan zot dan zot karo, dan zot san, zot pe labour later, zot pe res reflesi. Kouma nou pou fer nou din gagn le desi? Se osi lontan ki zot pa devlop sa zel la dan zot, li bet pou nou koz viktwar. Hazrat Musleh Maud dir ki sa jamaat la pou gagn laviktwar, mem si nou tou nou ale, mem si nou tou vinn murtad, nou kit jamaat nou ale. Selman, li onte, li onte, شرم کی بات ہے, ki sakenn parmi nou panse ki otomatikman li pou form parti sa viktwar la. Hazrat Musleh Maud dir dan Koran, Allah Taala dir ki kan bann mizilman ti pe kit Medina, ti pe al lager, bann ipokrit ki pa ti anvi ale, zot ti pe asize dan Medina, zot ti pe dir ki sa bann la pe gaspiy zot lavi. Kan sa bann mem mizilman la ti pe retourne viktorie, sa bann ipokrit la ti pe al zwenn zot andeor Medina, ti pe dir, "Nou osi nou avek zot." Allah Taala finn bien ankoler avek sa. Allah Taala finn bien ankoler avek sa. Donk lakestion, Hazrat Musleh Maud dir, lakestion ki nou bizin poz nou, se pa eski sa jamaat la pou viktorie ou pa. Kestion ki bizin poze, bann ki feb dan zot iman, bann ki ipokrit, bann ki panse ki zot pou erit sa bann faver la. Selman zot bizi dan zot travay, zot bizi dan zot bann lokipasion, zot bizi dan zot bann biznes, zot bizi dan zot bann lezot tranzaksion, Hazrat Musleh Maud dir. Ek zot pa donn preferans Lislam lor zot mem. Kouma zot kapav dir ki nou finn form parti sa gran lobzektif pou lekel Allah Taala finn anvway Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam la? Mo bann tre ser frer e ser, jamaat de Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam pou progrese, pou gagn le sikse. Si nou, nou pa trouv sa viktwar la avek nou lizie, kisannla ki pa anvi ki so zanfan oubien tizanfan oubien aryer tizanfan zwe enn rol inportan dan sa viktwar la? Si zordi nou pa zwe nou rol, li posib ki nou pou priv nou bann zenerasion fitir osi de sa gran benediksion la. Hazrat Musleh Maud dir, rapel bien ki bann zour pe vini, kot nou pou donn gran respe a bann ki partisip dan bann travay de Jamaat Ahmadiyya. Selman zanfan de bann ki pa montre lintere dan travay Jamaat zordi, zot, zot pou res alekar. Donk, zame zot pa bizin montre pares dan travay Jamaat. Konsider sa kouma enn gran loner. Si zot respekte travay Jamaat, Allah pou fer zot osi vinn bann dimoun respektab. Mem si la Jamaat pena dibien, mem si la Jamaat pena okenn linportans zordi dan lizie lemond, Jamaat Ahmadiyya pou gagn laviktwar dan lefitir, ek nou pe fini koumans trouv bann sign par lagras d'Allah. Donk, touletan, respekte bann travay Jamaat. Bann ser manm de Jamaat de Lil Moris, ler pe koste, ek nou touzour ena loportinite pou vinn delavan. Kouma Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam finn dir, nou finn tann sa dan nazm ki finn fek lir. وہ گھڑی آتی ہے جب عیسیٰ پکاریں گے مجھے، اب تو تھوڑے رہ گئے دجال کہلانے کے دن۔ Ler pe vini kot zot tou pou apel mwa Isa. Bien tigit zour finn reste kot zot pou kontign apel mwa Dajjal. Anou realize ki lasans nou ena. Vinn delavan, partisip aktivman dan bann plan de tabligh e de tarbiyat de la Jamaat. Rapel bien ki tou bann program ek tou bann inisiativ de la Jamaat, se dan bi pou lakonplisman de bann profesi ki Allah Taala finn fer a Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam. Donk, ranforsi nou lien avek la Jamaat. Bann misie vinn regilie dan namaz ba Jamaat. Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam dir pou kapav rekonet zot atraver zot prezans dan masjid. Fer tablig avek zel ek sazes. Hazrat Musleh Maud dir, sak Ahmadi, omwin, li bizin fer enn bayat dan enn an. Kouma nou finn trouve deor, ena boukou bann proze de devlopman de la Jamaat ki la Jamaat finn antreprann. Fer bann sakrifis finansie extraordiner, parey kouma bann sahaba de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Prezant nou bann zanfan o Khalifa-e-Waqt ek dedie zot pou la Jamaat. Atas nou bann zanfan avek Khilafat. Parski san okenn dout, progre de la Jamaat, li pou fer sou lagidans ek barakat de Khilafat. Sakenn parmi nou poz limem lakestion, eski vremem mo'nn fer tou mo posib pou lakonplisman de sa bann promes la? Fer nou analiz, anou rode dan ki fason nou kapav ede pou akonpli mision de Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam. Nou bienneme Huzur ayyadahullahu taala binasrihil aziz dir, rapel bien, nou Allah, se enn Allah ki gard so parol, enn Allah ki ranpli so promes. Zordi osi so lame lor so ser Jamaat de so bienneme Masih. Zame li pa pou kit nou. وہ ہمیں کبھی نہیں چھوڑے گا، وہ ہمیں کبھی نہیں چھوڑے گا، وہ ہمیں کبھی نہیں چھوڑے گا۔ Zordi osi li pe akonpli bann promes ki li ti fer a so Masih, parey kouma li ti fer pandan bann khilafat avan. Mo dir avek sertitid absoli ki Allah pou kontign beni sa khilafat la avek so led ek li pou kontign ouver bann semin di progre. Le sistem de khilafat pou kontigne ek Lahmadiyat pou progrese, inshallah. Mo termine avek bann mo de Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam. Li dir, O bann dimoun, sa se enn profesi d'Allah ki finn kre later ek lesiel. Li pou fer sa Jamaat la repann dan tou bann pei, ek li pou donn li sipremasi lor zot tou atraver rezon ek argiman. Sa zour la pe vini, okontrer, li bien pre, kot lemond pou ena enn sel larelizion ki pou respekte. Rapel bien ki personn pa pou desann depi lesiel. Tou bann opozan ki vivan zordi, zot pou mor, ek personn parmi zot pa pou trouv Isa bin Maryam desann depi lesiel. Answit, zot bann zanfan apre zot pou mor, ek personn parmi zot pa pou trouv Isa bin Maryam desann depi lesiel. Answit, zanfan de zot bann zanfan pou mor, e bann la osi pa pou trouv Fis de Mari desann depi lesiel. Answit, Allah pou met lakrint dan zot leker, ki peryod de sipremasi de lakrwa finn fini, ek lemond finn sanze. Selman Isa bin Maryam pa ankor desann depi lesiel. Lerla bann ki ena intelizans parmi zot pou abandonn sa krwayans la. E apartir zordi, trwa siek pa pou ankor fini, kan tou bann ki pe atann Isa, ki li bann mizilman, ki li bann kretien, zot pou dezespere, zot pou koumans doute, ek finalman zot pou abandonn sa krwayans la. Ek pou ena enn sel din e enn sel sef. Mo finn vini zis pou sem enn lagrin. Sa lagrin la finn et seme par mo lame. Li pou grandi, li pou prospere, ek personn pa pou kapav aret li. Tazkiratu Shahadatain, ki Allah Taala donn mwa ek nou tou ki isi, ek nou bann zanfan osi, lokazion pou ranpli nou bann responsabilite ek pou form parti sa viktwar la. Amin, Allahumma amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nara Takbir! Islam Ahmadiyat! Hazrat Muhammad Mustafa! Hazrat Khatamul Anbiya! Ghulam Ahmad ki Khilafat Ahmadiyya! Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis! Nara Takbir!